Un saludo mi ke duna na kada unu ku ta skuchando i mirando e kanal di televishon tan importante aki. Ata nos na komienso di un siman nobo trobe, asina lié ku dianan ta pasando, kaminda nos ta ei trobe dilanti di bosonan den bosnan kas, kaminda bosonan ta mirando i skuchando e seri di e temanan tan importante di e Palabra di Dios. Dios bendishoná kada un di boso. Dios yuda kada un di boso segun ku nos ta presentando e temanan tan elevá aki, pa nos por komprondé nan ku un klaridat i asina ku nos por prepará nos mes pa e gran dia di nos Señor Jesucristo ku ta bai bini pronto. Tur hende ta konsiente di e gran realidat ku e mundu aki ku un ora pa otro lo yega na su fin. E manera ku tur kos ta bruando, e manera ku tur kos ta bayendo, nos tur ta mirando ku Tin un realidat ta bai bini ku e mundu aki no por sigui desaroyá manera ta bai. Pero Dios den su amor i miserikòrdia a laga su Palabra, su Skritura, apesar ku hende no ke kere, ora bo habiele e ta papia dirèkt ku bo. Dios a lag'el pa asina nos por haña konosementu di dje, pa nos por komprondé Dios i avansá den konosementu i konfia i dependé di Dios totalmente. Awe nos ta studia un tema tan importante na unda e mortonan ta. Pero prome ku nos drenta e tema ei manera ta kustumber, nos ta ban den un palabra di oracion, pasobra e palabra aki ta palabra di Dios, ta Dios mes ku ta tras di su palabra, ta su spiritu ku ta guia den tur bèrdat, ta e tin ki konvensé kada kurason, iluminá kada mente pa asina nos por mira i komprondé, wòrdu konvensí di e bèrdatnan aki. Ta p'esei nos ta pidi presensia di e Spiritu di Dios pa tur mente ku ta mirando, ku ta skuchando e programa tan importante aki. Nos ta hasi un palabra di orashon. Danki Señor un bia mas pa bo grasia, bo miserikordia ku bo tini pa ku ser humano. Awe tardi Señor un bia mas nos a yega na e momento kaminda bo palabra tiki bai wòrdu habrí i wòrdu spliká. Ta abo mes Señor su Spiritu ku ta guia den tur bèrdat. Ta abo mes su Spiritu ku ta konvensé mundu di piká, hustisia i huisio. Nos ta roga presensia di bo Spiritu na es momentu aki, pa guia mi komo un instrumento. Papia atraves di mi lepnan, Señor. Papia na kurason di e almanan ku ta skuchando i mirando. Pa asina, Señor, abo duna nan konvikshon, mustra nan e bèrdat, i riba tur kos pa nan por tuma un desishon sabí. Pa entregá nan mes na bo palabra segun bo palabra ta mustra nan. Danki Señor. Tuma e servis, tuma e e parti aki completamente bou di bo guia. Ta mi rogamentu i gradisimentu ku pordon di nos pikánan den nòmber di Jesus. Amen. Awe un bia mas, un tema tan importante pero ku tin tantu konfushon den dje. Pero danki na Dios pa su Palabra, pasobra su Palabra ta trese klaridat di tur loke ku nos mester sa. Awe nos ta ban papia na unda e mortonan ta. Ta di gran importansia pa nos komprondé esaki, Na unda e mortonan ta? Dikon? Pasobra tin un mal komprondementu, anto no chikitu sino grandi, den mundu tokante esnan ku a muri. Anto, segun ku nos ta sigui analisá, nos por tende tur klase di historia. Nos por tende tur klase di historia di hende promé i despues ku nan a di nan muri. Algun hende ta bisa e morto a bai shelu. Otro ta bisa ku el a bai fièrnu. Otro ta bisa ku el a bai purgatorio. Anto tin un konfushon. Tin un konfushon grandi tokante di estado di esnan ku muri. Anto kiko ta e bèrdat? Kiko ta e realidat? Anto esaki nos tin ki yega na dje. Anto mester tin algu pa asina por mustra nos e bèrdat aki. Ya, anto pa nos yega na e bèrdat aki nos mester yega na Dios. Pasobra Dios ta e úniko ku por revelá nos i klara nos tokante di e bèrdat aki. Ta p'esei, Skritura Santu, e Palabra di Dios, e Beibel, ta bisa nos kla ku nan ta bai den nan graf i nan ta keda einan te ora ku Hesus bini na e dia di resurekshon. Ki gran bèrdat! Ki gran palabra e Skritura ta mustra nos! Pero Dios ta sigui mustra nos e kondishon di hende morto. Nos mester komprondé esaki, anto ora nos komprondé esaki, nos ta komprondé tur e bèrdat rondó di esaki. E Señor ta mustra nos, e mortonan, mi amigunan, mi ke pa nos sabi ku e mortonan no sa nada. Na momentu ku e hende muri, e no sa nada mas. Dikon mi ta papiando asina? Pasobra Skritura, e Palabra di Dios, Dios ta bisa nos den Eklesiastes ku ta Predikador nuebe versíkulo sinku te ku seis. Ora nos analisá kuidadosamente, e ta bisa asina aki, Pasobra e bibunan sa ku nan lo muri. Ami i abo sa ku nos tiki muri. Ya? Anto Señor ta sigui bisa nos den Su Palabra, Nos sa ku nos tiki muri, ma e mortonan no sa nada. Ke men di e hende ku kai den estado di morto, mi Dios ta bisa mi ku e morto ei no sa nada. Anto segun ku mi ta sigui analisá, ni nan no tin rekompensa mas. Pasobra ningun hende no ta kòrda riba nan mas. Na momentu di e separashon, na momentu ku e hende muri, mi amigunan tin un gran tristesa ta direnta e famia. Pero segun tempu ta bai, segun dia ta bai, bo ta asta lubidá e morto ei. Pero algunnan ku ta hasi negoshi tur rondó di morto, nan ta pone dianan pa bo keda rekordá e hende ku a muri pa benefisio di nan sakunan. Pero nos no ta bai rondó di e sistema ei. Nos ta papiando e estado di e hende morto. Anto mi Dios ta bisa mi, Nan no sa nada mas, ni nan no tin rekompensa mas, pasobra ningun hende no ta kòrda mas riba nan. Versíkulo seis ta bisa nos, ora nos analisá di bèrdat nan amor, nan odio, nan zelo a peresé kaba, i nan lo no tin parti mas den tur loke ta wòrdu hasí bou di solo. Anto ora mi Dios bisa mi asina, mi amigunan, mi tin ki komprondé i e klaridat aki. Señor ta bisa, Di bèrdat nan amor, nan afekto ku nan tabata tin, e afekto ku mi tabata tin pa ku mi hendenan, mi amigunan, na momentu ku mi muri, e afekto ei ta dispasé. Esei mi Dios ta bisa mi, Mi amor, ya, mi odio, mi zelo a peresé kaba, i mi no tin parti mas den nada den tur loke ta wòrdu hasí bou di solo. Pero tin sierto moveshonnan ku ta tuma lugá bou di solo ku e hendenan ta kere ku ta e hende ku a muri. Mi amigunan, tin dos forsa riba kara di tera, e forsa di Dios i e forsa di enemigu. Anto e enemigu aki ku ta Satanas ta hungando ku hende. Pero nos ta sigui kana den e estudio tan importante aki. Señor ta mustra nos awe tardi den Salmonan 146 versíkulo 3 i 4. Señor ta mustra nos lo siguiente, No konfia den prensnan, den yu di hende, den kende no tin salbashon. Su spiritu ta sali, e ta bolbe na tera. E mes dia ei su pensamentunan ta peresé. Ta sumamente importante pa nos komprondé algu hopi importante akinan. Segun ku nos ta sigui analisá, nos ta bai komprondé le mas kla. Señor ta bisa nos akinanan, Su spiritu, e echo ku e ta papia su spiritu akinan, un ta un ser e ta papia ku tin biba den e hende. E ta papiando akinanan simpelmente e rosea ku Dios a supla den e hende. E ta ponele akinan komo spiritu, pero no ta un spiritu, no ta un ser spesial ku tin den e hende, pero nos ta bai mira ele mas dilanti. E ta bisa nan, Su spiritu ta sali, e rosea ta sali, e ta bolbe na tera. E mes dia ei su pensamentunan ta peresé. Na momento ku e hende muri, e hende no por pensa mas. E hende no sa nada mas. E hende no tin moveshon den nada mas. E no tin akshon den nada mas. Pasobra mi Dios ta bisa mi, su pensamentunan a peresé. Segun ku nos ta sigui analisá e Skritura, mortonan ta keda den nan graf te ora Hesus bini. Algun ta bisa ku el a bai shelu, otro ta bisa el a bai purgatorio, otro ta bisa ku el a bai somewhere nai. Pero mi Dios ta bisa mi ku e mortonan ta keda den nan graf te ora Hesus bini. Pasobra ora mi analisá Skritura e Palabra di Dios, e ta bisa nos den Juan sinku, versíkulo 28 a 29, Señor ta bisa mi lo siguiente, ora mi analisá e Skritura, e ta bisa asina aki, No straña boso di esaki. Mi amigunan, Dios ta un Dios masha inteligente. Dios ta un Dios masha sabí. Dios konosiendo ser humano, Dios konosiendo mente di hende, anto Dios sabi kiko problema hende tin, ki konfushon nan tin. Anto ta p'esei ta sali bisa bo, no straña boso di esaki, pasobra hende ta keda straño. Hende a wòrdu filosofiá asina tantu, wòrdu engañá asina tantu dor di e enemigu ku ta Satanas, ya, anto kiko ta pasa? Nan ta kere kos sin tuma tempu pa bai skudriñá e Skritura. Ta p'esei Hesus a bisa un palabra hopi importante, Boso ta skudriñá e Skrituranan, pasobra den nan boso ta kere di tin bida eterna, i ta nan ta duna testimonio di mi. Ta p'esei ta sumamente importante pa dediká tempu pa skudriñá, analisá e Palabra di Dios. Ta abo ku Dios. Pero hopi di nos lamentabelmente ta pone nos konfiansa firmemente den ministernan, den pastornan, den lidernan. Nos ta kere tur loke ku nan bisa nos. Kaminda Dios a pone su Palabra den nos kas. Nan por papia, meskos ku mi ta papiando ku boso awor aki. Pero mi no ke pa boso bula kere, sino mi ke pa boso bula habri Skritura i analisá, papia ku Dios, Dios su spiritu ta guia boso den tur bèrdat. Analis'é, studi'é, anto bo ta mira e bèrdat ku Dios ta papia. Apesar Hesus a bisa, No straña boso di esaki. Pasobra e ora lo yega. E ora no a yega ainda, pero e ta bai yega. E dia ta bai yega. Mi Dios ta bisa mi. Anto mi Dios ta bisa mi, e ora lo yega den cual tur, en bisa algun, e di tur cu ta den graf lo tende su bos. Ora mi Dios bisa mi tur, no importa ken, ken ku a muri, e ta keda den e graf ei. E hende ei no ta bai niun kaminda. E ta keda den e graf, sperando e dia ku Kristu Hesus ta bini. Ta p'esei ta sumamente importante pa abo i ami biba ku koutela. Wak kon nos ta biba. Dikon biba pa biba sin duna atenshon na Skritura, na nos Dios, na na e Palabra di Dios? Mi amigunan, bo ta bai haña bo ku sorpresa, sea ku bo ta kere òf nò, bo ta bai haña bo ku sorpresa. Pasobra mi Dios ta bisa mi, Lo yega e dia den kual tur ku ta den graf lo tende su bos. Si bo no ta kere mes, E dia ta yega kaminda bo ta bai tende e bos di e Señor di e palabra aki. Anto Dios ta sigui bisa, I lo sali, ke men di e morto ei no ta keda morto. E ta den graf, el a bai drumi, el a bai sosegá, sperando e dia ku Hesus ta bin. Ya, anto Señor a bisa, Lo e sali. Tantu esun ku a kere, esun ku no kere. Anto e ta sigui bisa nos, ta p'esei nos mester ta kouteloso kon nos ta biba awor aki riba kara di tera. I lo sali esnan ku a hasi bon pa resurekshon di bida i esnan ku a kometé maldat pa un resurekshon di huisio. Wow! Algun hende Ku firmesa, nan ta konfia pone nan konfiansa den prensnan, den reinan, den lidernan, hendenan mortal meskos ku nos, keriendo tur kos ku nan bisa, ménos di konfia i kere Dios. Bo ta bai haña bo ku sorpresa. Pasobra mi Dios ta bisa mi ku tur esnan ku a muri ta bai graf. Anto lo yega e momento kaminda Hesus ta bisa, Tur ku ta den graf lo tende su bos, i lo sali esnan ku hasi bon pa resurekshon di bida. Esnan ku a aseptá Hesus komo nan Salbador personal, nan lo lamta pa resurekshon di bida eterno. Pero esnan ku a biba malu, ku a kometé maldat, pa resurekshon di huisio. Kon bo ta pará na es momentunan aki? Dios ta permití e bèrdatnan aki yega na bo ku un propósito, pasobra El a stima bo. E ke salba bo. Hesus a bai Kalvario pa nos salbashon. Anto Dios ke konsientisá nos di e gran bèrdat aki. Pasobra dor ku tin konfushon asina grandi rondó di estado di hende morto, mi amigunan, tin asina tantu teorianan ku diabel ta manipulá hende kuné. Pero ora bo komprondé e bèrdat rondó di esaki, tur e teorianan, filosofianan ku nan ta manipulá hende kuné ta kai i bo sabi ken ta bezig ku nan. Anto Señor ta sigui bisa nos, Ora ku Hesus a resusitá Lázaro, Lázaro a sali for di graf i no di shelu. Despues di kuater dia ku Lázaro tabata di morto, Hesus a presentá den Juan diesun, versíkulo kuarenta te 44. Señor ta bisa nos lo siguiente. Hesus ta bisa, ta bisa, Hesus a bis'é, Mi no a bisa bo, si bo kere, lo bo mira e gloria di Dios? Anto nan a kita e piedra, i Hesus a hisa kara wak ariba. El a wak ariba na shelu. El a bisa, Tata, mi ta gradisí bo. Hesus tabata elevando un orashon. Tata, mi ta gradisí bo ku mi ta gradisí bo ku a tende mi i mi tabata sa ku bo ta tende mi semper. Ma pa motibu di e pueblo ku ta pará rònt di mi, mi a bisa esaki, pa nan kere ku ta abo a manda mi. I despues ku el a bisa bisa e kosnan aki, esta Hesus, el a yama na bos haltu, Lázaro! Despues ku Hesus a kaba elevá e orashon, Hesus a yama na bos altu. Hesus di, Lázaro! Siendo Lázaro tabata den e graf drumí ei, morto. Hesus di, Lázaro, bin pafó! I esun ku a muri a bin pafó, ku su mannan i pianan lorá den paña di graf i tabata tin lensu lorá rònt di su kara, Hesus a bisa nan, Lòs'é i lag'é bai. Ki gran poder nos Dios tin riba morto! Hesus ta resurekshon di bida. Den Hesus bida ta eksistí. Ta p'esei ta sumamente importante pa nos kere den nos Señor Jesucristo i asept'é komo nos Salbador personal. Ora Hesus a bisa Lázaro bin pafó, Lázaro no a baha for di shelu, pero Lázaro a sali for di graf, el a bin pafó. Mi amigunan, tin hopi teorianan eróneo ta kore rondó di estado di morto. Pero pa bo haña e klaridat tokante di estado di morto, bo tin ki bai Skritura. Bo tin ki bai na Dios i na Dios su Palabra. I Dios ta sigui mustra nos awe. Señor ta bisa nos, Mi amigunan, na momento ku Hesus bini den gloria, ku ta pronto Hesus ta bai manifestá den gloria, mi amigunan, e hendenan ku a muri den Kristu, e angelnan di Dios ta baha ku gran outoridat, gran poder, resusitando tur esnan ku a muri den Kristu, pa nan topa ku Hesus den gloria. Hesus ke pa abo tambe ta un di nan. E yunan ku a muri, e yunan di e mayornan ku a muri, ku a bai dilanti. Mi amigunan, e angelnan ta karga e muchanan aki bini kuné serka nan mayornan. Ki gran dia! Ki gran fiesta, ki gran goso tin e dia ei! I Dios ta sigui mustra nos, mi amigunan, e muchanan ku alegria ku a resusitá pa topa e Señor di señornan i Rei di reinan. Ki algu maravioso! E morto ta keda den graf te na binida di nos Señor Jesucristo. I Dios ta sigui mustra nos awe, ora ku hende muri, su destino no por kambia mas. Mi amigunan, na momentu ku e hende muri, e hende su destino a wòrdu seyá eternamente. Ta p'esei Señor ta bisa nos den Dos Korintionan seis, dos, Señor ta bisa lo siguiente, Pasobra e ta bisa, Den tempu aseptabel mi a skucha bo, i riba e dia di salbashon mi a yama bo. Mira, awe ta e tempu aseptabel, mira, awor ta e dia di salbashon. Na momentu ku bo ta bibu, na momentu ku bo ta skuchando aki, ta awor ta e oportunidat. Pasobra na e momentu ku bo muri, ni maske kuantu orashon nan hasi pa bo, ni maske kuantu misa nan pone pa bo, pasobra e kos ta negosio ta, ni maske kuantu misa nan pone pa bo, ni maske kuantu nan resa pa bo, no por yuda bo mas. Awor ku bo ta na bida, awor bo tin ki tuma desishon. Kiko bo ta hasi awe ku Hesus? Hesus ke salba bo. Hesus ke hiba bo eternamente. Estado di hende morto. Na momento ku hende muri, mi amigunan tur kos a para ei. I Dios ta sigui mustra nos, esun ku muri no por alabá Dios mas. Awor ki bo por alabá, bo por grita aleluya, bo por grita amèn, bo por alabá Dios manera bo ke, pero na momento ku bo muri, bo no por alabá Dios mas. Dikon? Pasobra Skritura ta bisa nos den Salmo 115 versíkulo 17, Señor ta bisa nos lo siguiente, E mortonan no ta alabá Señor, ni esnan ku ta baha den lugar di silensio, ma nos lo bendishoná Señor for di awor i pa semper. Mi amigunan, e mortonan no ta alabá Señor, ni esnan ku ta baha den lugar di silensio, pasobra nan pensamentu a peresé. Kiko mas Dios tin ki splika bo awe? Hesus stima ser humano. Hesus ke saka hende for di e konfushonnan ku nos ta den dje. Hesus ke saka nos for di e konfushonnan ku nos a lanta den dje. Ta p'esei Hesus, tempu ku nan a kita Skritura, mi amigunan, Dios ku ta poderoso a hasi pa Skritura ta bèk den kada kas. Ta pa nos por haña konosementu di dje i haña konosementu di e bèrdatnan aki. E ora ta bai yega kaminda nan ta bolbe bai kita Skritura, pero Hesus ta bai drenta pa kaba ku e kosnan aki. Pero promé ku Hesus drenta, abo ku ta skuchando i mirando, Señor ta yamando abo serka dje. Aserká Hesus, bini na E, E ta resurekshon di bida. Den Hesus tin bida, bida abundante. Na momentu ku bo muri, no por hasi nada mas. Na momentu ku bo muri, nos muri, nos no ta bai niun kaminda sino nos ta bai den graf. sperando e resureccion pa bida eterno of pa morto eterno. Ta p'esei ta sumamente importante con nos lo hiba nos bida awor padilanti. Cu bo ta hib'é cu Dios of bo ta sigui biba parontin. Anto Dios ta sigui bisa nos awe, Esun cu baha den graf no por spera mas pa e berdad di salbacion. Isaías nan, Isaías 38, 18 i 19 ta bisa lo siguiente, Pasobra Seul, pasobra Seul no por gradisí bo, mortonan no por alabá bo, esnan ku ta baha den pos no por spera riba bo fieldat. Ta e bibunan ta duna gradisimientu na bo. Manera ami ta hasi awe. Un tata ta konta su yunan di bo fieldat. Mi amigunan, e teoria rondó di estado di hende morto kaminda nan a engañá nos pa añosnan largu, pero danki na Dios su amor, su miserikòrdia ku el a permití su palabra den nos kas. Pero algun tin e palabra di Dios simpelmente pa bisa mi tine, mi tine pone den skina ei, mi tine pone den huki ei, mi kas ta bendishoná. Bo ta bendishoná ora bo ta abié, bo ta skudriñ'é. I Dios ta sigui mustra nos e alma ta e union di e kurpa i e rosea. Ata otro konfushon ku tini aki. Mi amigunan, e estado di hende, kon Dios a krea hende. Mi amigunan, e alma, kiko ta alma? Hopi hende kier sa ku alma ta un ser ku ta biba den nos. E alma ta e union di e kurpa i e rosea ku Dios a supla den nos nanishi. E dos unionnan ei ta e alma. E alma no ta un ser spesial ku ta biba den nos, sino ta e dos kontaktonan ei huntu, e rosea di Dios i e kurpa aki. P'esei Señor ta bisa nos, den ora Dios a traha Adam, El a supla den su nanenshi e rosea di bida, anto e hòmber a bira un alma bibu. Génesis 2 shete ta bisa lo siguiente, E ora ei, e ora ei Señor Dios a forma e hende di stòf di tera, el a forma e hende di stòf di tera, el a forma e kurpa di e hende. Ora el a kaba forma kurpa di e hende, e hende su kurpa tabata formá, pero e no tabata bibu. Ki ora el a biba bira bibu? Simpelmente, Dios no a hinka un ser spesial den e hende. Sino kiko Dios a hisa, hasi? E ta mustrando mi akinanan den Skritura den Génesis 2 shete. E ta mustra mi akinan Dios a form'é i Dios a supla e rosea di bida den su nanishi i hende a bira un ser bibu. Na momento ku Dios a forma e hende, e pòpchi el a form'é di stòf di tera, di lodo traé. Ora el a kaba traé, kiko Dios a hasi? Dios a supla den su nanishi e rosea di bida di Dios. Anto e el a bira un ser bibiente, el a bira un alma. Ta e komunion di e kurpa i e rosea. Ta p'esei ora nos komprondé e prinsipio kon hende a wòrdu formá, nos ta komprondé e estado di hende ora e muri. Si mi no komprondé e prinsipio, mi amigunan, tur teorianan ku nan bin kuné, bo ta kai den dje. Pero ora bo komprondé e prinsipio kon hende a wòrdu kreá, anto ora hende muri, outomátikamente bo ta komprondé ta kiko ta sosodé. Ta p'esei si Beibel ta bisa, e spiritu ku no ta un ser, sino e rosea ku Dios a supla, ta bai bèk na Dios. Anto e kurpa ta bai bèk na stòf. Ta p'esei ora nan yega na graf ku bo, ora nan yega na santana ku bo, ora nan yega na e graf ei, nan ta bisa, Di stòf bo a bin, di stòf bo ta bolbe. Esei ta e realidat. Mi Dios ta papia kla. Mi Dios ke saka hende for den konfushon. Si bo a pèrdè pèrdè un ser kerí, stòp di duna sèn pa hasi ser misanan p'e. Stòp di paga pa hasi misa. E sèn spare pa hasi otro kos. Pasobra bo ta pagando un sèn por nada. Tin kosnan ku ta fofelu pa papia. Pasobra ora mi komprondé e estado di hende morto, mi Dios ta bisa mi ku e hende ta bai bèk den graf, e ta keda ei spera e dia final te ora Kristu bini. Anto Dios ta sigui mustra nos awe. E alma ta den un den union di e kurpa. Ya? Meskos ku nos a kaba lesa awor ei. E ta bisa nos den Génesis dos, shete, E ora ei Señor Dios a forma e hende di stòf di tera i a supla e rosea di bida den su nanishi i e hende a bira un ser bibu. Kiko mas Dios ke klara nos kuné? Meskos ku nos ta mira e pera, ora nos mira e lusnan, mi amigunan, pera di lus ku kuriente ta di elektrisidat ta lus. E dos kombinashonnan ei, e pera di lus ku e kuriente, ta forma lus. Ya? E, den otro palabra, no por tin lus si no tin e kuriente. No por tin lus si no tin e pera. Ta e dos kontaktonan ei huntu ta forma e lus. Den otro palabra, ta e dos kontaktonan huntu ta forma e alma, e kurpa i e rosea di Dios. Na momentu ku e rosea wòrdu kitá for di e hende, mi amigunan, e hende no no tin hende mas, e ta bai bèk na tera. Ora mi a eksperensiá hende drumí na kama, muriendo, mi amigunan, e hende ta kuminsá hala. Tin hende un ke bai, e ta kuminsá hala. Segun ku e ta hala, tin bia e ta bringa, e ta bringa pasobra e ke bai. E rosea ta sali fo'i dje, mi amigunan. Un ta un ser bibu ta sali fo'i dje. Simpelmente e rosea ku Dios a supla den dje, Dios ta tum'el bèk. Anto e kurpa ta bai bèk na stòf. Pero Dios ku a krea nos fo'i nada, Dios ku a krea nos, duna nos bida, e tin poder pa resusitá nos bèk pa duna nos bida. Ta p'esei Hesus a bisa, Lázaro ta drumí. Anto hopi hende no a komprendé esei. Mi amigunan, hendenan ku muri awor aki nan ta drumí. Nan ta den un soño profundo te ora Hesus bini pa resusitá nan. Pero bendishoná ta esun ku a muri den Kristu. Pasobra si bo a muri fo'i Kristu, bo ta lamta pa kondenashon eterno. No ta Dios su plan, no ta Dios su boluntat pa bo bai pèrdí. Ta p'esei el a permití su Skritura, el a permití su Palabra den bo kas pa aklará bo, pa konsientisá bo, pa bo por haña bida eterno. Pero e desishon ta den bo man. Si bo ke sigui konfia lidernan, si bo ke sigui konfia, pone bo konfiansa den ministernan, esei ta bo problema. Pero Dios ke pa bo pone su konfiansa den su Skritura. Tende loke ku ta wòrdu bisá. Bai den orashon, Señor, klará mi, mi ta den konfushon. Dios, su Spiritu ku ta guia den tur bèrdat, ta revelá bo e bèrdat. P'esei Dios ta sigui bisa, No ta hende ta pone lus den e pera, sino ta e dos kontaktonan huntu. Mi amigunan, Salmonan 146, versíkulo 3 i 4 ta bisa, No konfia den prensnan, den yu di hende, den kende no tin salbashon. Su spiritu, esta e rosea ku Dios a supla den dje, ta sali, e ta bolbe na tera. E mes dia ei su pensamentu ta peresé. Ke men di ora mi mira kon mi Dios ta papia ku mi, kon e ta klara mi den su palabra, mi ta gradisí Dios pa su palabra. Pasobra pa añosnan mi a wòrdu gañá. Pa añosnan mi ta kere teorianan straño. Anto diabel ta hasi su moveshonnan. No, pero m'a mira e hende, el a move, m'a mira e hende, el a bishitá mi. Mi amigunan, e bishita ei ta bishita di Satanas. Ta p'esei ora bo sinti e influensianan ei kai na bo rudia, sklama na Dios, bisa Dios korege Satanas aki. Pasobra mi Dios ta bisa mi ku e hende su pensamentu ta peresé, e no tin nada mas ku ta tuma parti den nada mas ku ta tuma lugar bou di solo. E ta drumi den graf, spera e dia di resurekshon. Ke men si bo mira un moveshon ku parse hende, dobla na rudia, sklama na Dios, bisa Dios kore di e diabel ei. Pasobra diabel i su tersera parti di angelnan ta keriba riba e tera aki. I ta diabel ku a bisa Adam ku Eva, Si boso kome, boso lo no muri. Dios a bisa, Dia boso kome, boso lo muri. Pero diabel di ku nan, Boso lo no muri. Anto diabel ta defendiendo su teoria. Pero Dios ta aklará bo atraves di su Palabra. Ta p'esei nos ta sigui analisá. Eklesiastes 12:7 ta bisa, Predikador 12:7, E ora ei, E stòf lo bolbe na e tera ku el a bin for di dje, i e spiritu, ku no ta un ser ku Dios a hinka den hende, sino e rosea ku Dios a supla den hende. Pasobra ora bo wak e prinsipio kon Dios a krea hende, bo ta komprendé ku e spiritu ku Dios ta papia di dje aki ta e rosea. Un tin mas kla, e spiritu lo bolbe na Dios kende a duna esaki. Ora Dios a forma e hende, kiko Beibel bisa bo? Den Génesis, Dios a supla den su nanishi e rosea di bida, i el a bira un ser bibiente. Esaki ta e bèrdat. Esaki ta e realidat. Te men den otro palabra, ora hende fayesé, e rosea ei ta bolbe bèk na Dios kende a dun'é. Un di mas kla. I Dios ta sigui mustra nos awe. Solamente Dios, solamente Dios so tin inmortalidat. Inmortalidat lo ta duná na dia di resurekshon. Promé Korintionan diesinku, 51 te 54 ta bisa lo siguiente, Mira, mi ta konta boso un misterio, Nos tur lo no muri, ma nos tur lo wòrdu transformá den un momentu, den un fregá di wowo, na e último zonido di trompèt, pasobra e trompèt lo zona, i e mortonan lo wòrdu lamtá den inkorupshon i wòrdu transformá. Ki maravioso ta e Palabra di Dios! I pa nos sera, nos ta ban den Skritura. Nos ta lesa Promé Tesalonicensenan. Promé Tesalonicensenan, Señor ta bisa nos lo siguiente. Promé Tesalonicensenan, nos ta kuela e trankilidat. Versíkulo diestres te ku diesocho, e Skritura, e Palabra di Dios ta kontinuá pa nos sera ku esaki. Señor ta bisa lo siguiente, Ma nos no kier, rumannan, pa boso keda den ignoransia tokante di esnan ku a muri, pa boso no ta tristu manera e otronan ku no tin speransa. Pasobra si nos ta kere ku Hesus a muri i a lamta atrobe, meskos tambe Dios lo trese huntu kuné esnan ku a muri den Hesus. Ki palabranan bendishoná! I Dios ta sigui bisa nos, Pasobra esaki nos ta bisa boso pa medio di e palabra di Señor, Nos ku ta bibu i ku ta keda te na binida di Señor lo no bai dilanti esnan ku a muri, pasobra Señor mes lo baha for di shelu ku un gritu i ku bos di arkangel i ku trompèt di Dios, i e mortonan den Kristu lo lamta promé. E ora ei nos ku ta na bida i ku a keda lo wòrdu tumá den nubianan huntu ku nan, huntu e mortonan ku a lamta, nos lo wòrdu tumá huntu ku nan pa kontra ku Señor den laira, i asina nos lo ta semper ku Señor. P'esei Señor ta bisa, Konsolá otro ku e palabranan aki. Amigunan ku ta skuchando i mirando, Dios ta splika nos awe e estado di hende di morto. Na momento ku hende muri, e ta bai graf, e ta keda eiden spera e dia di resurekshon. Sea pa lamta pa bida eterno òf pa lamta pa kondenashon eterno. Pero Hesus ke konsientisá bo. Hesus ta yamando bo awe pa bo skucha i pa bo hala bini na dje. Pasobra esun ku ta tin Kristu, esun ku tin Kristu brasá, esun ku su bida ta skondé huntu ku Hesus, ta sigur ku e momentu ku bo fayesé, si bo bida ta skondé den Hesus, ora Hesus yega, Lo bo resusitá pa bida i bida eterno. Ku bon Dios por bendishoná bo. Ku bon Dios por bendishoná boso i yuda kada un di nos pa nos por biba ku Dios i sigui kere den su palabra. Shelu i tera lo pasa, pero su palabra lo no pasa. Loke ku Dios bisa, t'esei ta. Laga nos pone nos konfiansa plenamente den Dios i stòp di bai tras di filosofianan humano. Stòp di bai tras di ideanan humano, sino bai tras di e palabra di nos Señor Jesucristo. Ku bon Dios por bendishoná nos awe.